Dechrau wedi o. Diolch yn y Dduw am gyfle arall i ddod i'ch di ac yn gweddio wrth i ni ystyried cyfnod y morflwyddyn ac cofio am farwolaeth dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn gweddio Dduw bydde di yn agosau ato ni ac bydde di yn bresennol ac yn bendithio'n hoedfa. Tri gerha felly wrthym, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Mae croeso i'n Gwasanaeth yn pregethu heno fydd y parchedig Dewi Higham. Ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Mae'n cyfarfodydd arferol ni yma Nghapel y Rhath. Bob pnawn Sul, cwrdd hanner awr wedi 3, ac hefyd cyfarfodydd gweddi misol ar y 3 nos Iau o bob mis. Felly, cwrdd gweddi nesaf yn cael ei chynnal mai y 15fed. A pnawn Sul nesaf fe fydd y parchedig, wythnos i Sul, parchedig Vernon Higham yn pregethu gyda ni. Hefyd yn ystod y gynhadledd haf, fe fydd yn cael ei chynnal yn ystod wythnos Summer Conference, cwrdd Saesneg i haith, ond fe fydd na 2 oedfa Gymraeg ar prynhawn dydd Iau a prynhawn dydd Gwener. Felly gorffennaf 24 a gorffennaf 25, hanner awr wedi 4 yn y prynhawn. Mae'r wybodaeth ar y cerdi yma, felly mae'n digon o rein ar gael. Felly, os fyddwch chi ar gael i ddod i'r cyfarfodydd hynny, fydd croeso i chi ddod. Hefyd, gadewch chi wybod fod bob oedfa sy'n cael ei chynnal yma yn cael ei ddarlledu'n fyw ar y we. Felly, os nad ydych chi yn gallu mynychu un o'r oedfaon yna, petai chi'n mynd i'r wefan, fe fyddwch chi'n gallu dilyn yr oedfa'n fyw, neu erbyn hyn, i chi'n gallu dilyn yr oedfa a gweld recordiad fideo o'r oedfa unrhyw adeg. Felly, nid yn unig yn fyw, ond unrhyw adeg ar ôl yr oedfa hefyd. Nawr, gen i ddechrau'n Gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 45. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengyl sanctaidd. Halleluia. Amen. Emyn rhif 45 gewn ni sefyll i'w chanu.
Dawn darlleniad o lyfr Exodus, penod 12. Exodus, penod 12, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yr arglwydd hefyd a lefarodd wrth Moses ac Aaron yn hir yr Aifft gan ddywedyd, y mis hwn fydd i chwi yn ddechreuad y misoedd, cyntaf fydd i chwi o fisoedd y flwyddyn. Llyferwch wrth holl gynulleidfa Israel gan ddywedyd, ar y 10fed dydd o'r mis hwn cymerant iddynt bob un oen yn ôl teulu eu tadau, sef oen dros bob teulu. Ond os y teulu fydd rhy fychan i'r oen, fe a'i gymydog nesaf yw di a'i cymer, wrth y rhifedi o ddynion, pob un yn ôl ei fwyta gyfrifwch at yr oen. Bydded yr oen gennych yn berffaith gwbl yn wryw ac yn llwdn blwydd o'r defaid neu o'r geifr y cymerwch ef. A bydded yng nghadw gennych i hyd y 40 dydd ar 10 o'r mis hwn, a lladded holl dyrfa cynulleidfa Israel ef yn y cyfnos. A chymerant o'r gwaed a rhoddant ar y ddau yslis bost ac ar gapan drws y tai y bwytant ef ynddynt. A'r cig a fwytant y nos honno wedi ei rostio o'r dan a bara croiw gyda dail sirion y bwytant ef. Na fwytewch ohono yn amrwd, na chwaith wedi ei ferwi mewn dwfr, eithyr wedi ei rostio o'r dan, ei ben gyda'i draed a'i ymysgaroedd, ac na weddillwch ddim ohono hyd y bore. Ar hyn fydd yng ngweddill ohono erbyn y bore, llosgwch yn tân. Ac fel hyn y bwytewch ef wedi grygysu eich lwynau a'ch esgidiau am eich traed a'ch ffyn yn eich dwylo, a bwytewch ef ar ffrwst. Pasg yr arglwydd ydyw e. Oherwydd mi a dra mwyaf trwy wlad yr Aifft yn nos hon, ac y drawaf bob cyntaf anedig o fewn tir yr Aifft yn ddyn ac yn anifail, a mi a wnaf farn yn erbyn holl ddiwiau yr Aifft, mae fi yw yr arglwydd. Mae'r gwaed fydd i chwi yn arwydd ar y tai lle byddwch chwi, a phan welwyf y gwaed yna yr af heibio i chwi. Ac ni bydd plad unistriol arnoch chwi pan drawwyf dir yr Aifft. Ar dydd hwn y fydd yn goffadwriaeth i chwi, a chwi a'i cedwch ef yn wyl i'r arglwydd trwy eich cenedlaethau, cedwch ef yn wyl trwy ddeddf dragwyddol. 7 niwrnod y bwytewch fara croiw, y dydd cyntaf y bwriwch sirdoes allan o'ch tai, oherwydd pwy bynnag a fwyta o fara lefeinllyd o'r dydd cyntaf hyd y 7fed dydd, yr enaid hwnnw a dorir ymaith oddi wrth Israel. Ar y dydd cyntaf hefyd y bydd i chwi gymanfa sanctaidd a chymanfa sanctaidd ar y 7fed dydd, dim gwaith ni wneir ynddynt, ond nid yr hyn a fwyty pob dyn, hynny yn unig a ellwch ei wneithir. Cedwch hefyd wyl y bara croiw, oherwydd o fewn corff y dydd hwn y dygaf eich lluoedd chwi allan o wlad yr Aifft. Am hynny cedwch y dydd hwn yn eich cenedlaethau trwy ddeddf dragwyddol. Yn y mis cyntaf ar y 40 dydd ar 10 o'r mis yn yr hwyr, y bwytewch fara croiw hyd yr 11 dydd ar 20 o'r mis yn yr hwyr. Na chaffau'r sirdoes yn eich tai 7 niwrnod, cynnes pwy bynnag a fwyta fara lefeinllyd, yr enaid hwnnw a dorir ymaith o gynulleidfa Israel yn gystal y dieithr a'r priodor. Na fwytewch ddim lefeinllyd, bwytewch fara croiw yn eich holl drigfannau. A galwodd Moses am holl heneriaid Israel, ac y ddywedodd wrthynt, tynnwch a chymerwch eich chwi oen yn ôl eich teuluoedd a lleddwch y Pasg. A chymerwch disw oesop, a throchwch ef yn y gwaed a fyddo yn y cawg, a rhoddwch ar gapan y drws, ac ar y ddau yslis bost, o'r gwaed a fyddo yn y cawg, ac nac aid neb ohonoch allan o ddrws ei di hyd y bore. Oherwydd yr arglwydd a dramwyau i daro'r eiftiaid, a phan welo fe y gwaed ar gapan y drws ac ar y ddau yslis bost, yna'r arglwydd a heibio i'r drws, ac ni ad i'r dinistrydd y ddyfod i mewn i'ch tai chwi ddinistrio. A chwi a gedwch y peth hyn yn ddeddf i ti, ac i'r feibion yn dragowydd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr gan i emyn arall, rhif 373, 373, cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd
a'r noswaith drom anesmwydd bu'n chwysu yn yr ardd. 373 gawn ni sefyll i'w chanu. Dewch ni droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle a'r fraint sydd gennym i ddod a galw ar dy enw di, ac yn diolch ein bod yn gallu dod trwy heiddiannau dy fab di, a thrwy ei fywyd a'i farwolaeth. Yn unig, i ni yn gallu dod ata ti. I ni'n gwybod nad ydyn ni'n gallu dod trwy unrhyw ymdrechion personol. Nad ydyn ni'n gallu dod trwy ymdrechion neu enw ein teulu, neu ein cenedl ni o ble bynnag yn ganwyd ni. Nad ydyn ni'n gallu dod oherwydd ein bod wedi ein geni yma yn y wlad hon, gwlad sydd wedi ei fendithio cymaint yn y gorffennol. O Dduw, i ni'n sylweddoli, mae'r unig ffordd i ni yn gallu dod oedd flaen di heno mae yw trwy enw ac heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly yn diolch i ti am ei fywyd ef, yn diolch i ti am ei enedigaeth gwirthiol, yn diolch i ti am ei ddyddiau cynnar,
wrth iddo dyfu i fod yn ddyn. Ac yn cofio'r adeg pan yr oedd yn fachgen ac i bobl rhyfeddu ar ei awdurdod wrth iddo siarad. Ac yna Dduw wrth iddo dyfu ac wrth iddo ddod yn ddyn ac wrth iddo ddechrau ei weinidogaeth. Wrth i'r rhyfeddodau i ddod allan o'i enau. Wrth i'r gwirthiau ddigwydd a oedd yn brawf ei fod yn fab i Dduw. O Dduw, i ni yn rhyfeddu ac yn diolch i ti am y bywyd perffaith hwnnw. Dim un gair a ddywedodd a oedd allan o'i le. Dim un gweithred a wnaeth a oedd clod i dynnu sylw mewn ffordd balch pechadurus. Ond o Dduw yr oedd yr holl a wnaeth a oedd i bwyntio tuag at y Duw holl a lluog. O Dduw, dim byd a wnaeth, dim un gweithred, dim un gair, dim un ystyriaeth yn ei feddwl a oedd yn bechadurus a oedd yn dod â niwed i eraill. O Dduw, dim un person wedi gallu darganfod unrhyw beth a oedd o'i le ar yr arglwydd Iesu Grist. O'r eiliad y ganwyd tan y foment honno, y llofruddiwyd ar y groes, y lladdwyd yr hoeliwyd i'r groes. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ei farwolaeth felly, ond hefyd yn gwybod mai nid camgymeriad oedd y groes. Yn diolch i ti o Dduw, mae'r rhan o'th gynllun di ydoedd, ac iddo fynd yn ifydd i'r groes, yn gwybod bob dydd o'i fywyd. Mae diwedd y daith, y llwybr ar y ddaear, y fydd y groes ei hun. Ac eto Dduw, yr oedd yn fodlon rhodio ar hyd y llwybr honno. Ac yn diolch i ti felly am ei efuddod, am ei gariad tuag atom ni, ei fod yn fodlon dod a byw ar y ddaear yma, cael ei wrthod gan ddynion. Ond yna o Dduw, iddo cael ei groeshoelio gan ddynion hefyd. Ond o Dduw yn fwy na hynny, iddo fod yn fodlon derbyn dy ddigofaint di yn cael ei dywallt arno yn ein lle ni. Felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am y ffordd i ni yn gallu dod ata ti, ein bod yn dod trwy fywyd a marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ac hefyd o Dduw, trwy ei atgyfodiad oherwydd ei atgyfodiad mae hyn yn peri fod y fath hyder gennym, ein bod yn gallu dod at yr un sydd wedi atgyfodi o'r bedd. O Dduw, wedi concro uffern, wedi concro Satan, wedi concro pechod. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ei fuddugoliaeth ar y groes ac ar y trydydd dydd. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio yn ystod y trydiau sydd yn dod o'n blaenau ni, bydd y wlad hon yn cofio am yr hyn a wnaeth Iesu Grist drostynt. O Dduw, blynyddoedd yn ôl fi oedd y wlad yma yn canu dy glodydd di trwy gydol y flwyddyn, ond yn fwyaf arbennig efallai yn ystod y dyddiau yma yn cofio yn arbennig am farwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ac eto i gyd o Dduw, bore fori, fydd y mwyafrif llethol o'r wlad hon, ddim hyd yn oed yn sylweddoli arwydd y cad y bore y dydd Gwener y Groglith. Felly o Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti ddychwelyd i'n gwlad ni, ar ei ti dywallt ysbryd glân trostom, y byddwn ni yn cael gweld y law ar waith yn rymus, yn dwy'n argyhoeddiad o bechod ar bobl. Ac o Dduw, hyd yn oed, byddwn ni yn cael gweld cychwyn ar y gwaith hwnnw, hyd yn oed heno yma, ac yna bore fori, wrth i ni ddechrau y diwrnod o gofio marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, y daw argyhoeddiad o bechod ar ein gwlad ni unwaith eto. Felly o Dduw, trig ar hawrth, yn bydd yn bresennol yma yn ein plith, i ni yn gofyn i ti ddod lawr yn nerth yr ysbryd glân, ac y bydd na waith mawr yn cychwyn yng nghalonnau llawer heno yma. Felly ni'n cyflwyno'r oedfa i ddofal di. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ar ôl ni'n ganu'r emyn nesaf y fydd y parchedig Dewi Higham yn dod i bregethu i ni. Ond yn gyntaf, gadewch i ni ganu emyn rhif 382, 382, deied pechaduriaid triain, yn fynteoedd mawr ynghyd, doed yn ysoedd pell y moroedd i gael gweld dy wyneb pryd. 382, gewn ni sefyll i'w chanu.
Wel, gadewch ni droi at llyfr Exodus, a penod 12, ac adnod 23. A mae'n neges y hyn yma. Oherwydd yr arglwydd a dramwya i daro'r eithriad, a phan welo y fe y gwaed ar gapan y drws ac ar y ddau yslys bost, yna yr arglwydd a heibio y drws, ac nid ad i'r dinistrydd ddyfod i mewn i'r chtai chwi i ddinistrio. Nawr ar y chlysur arbennig yma oedfa Pasg, edrychwn y hyn yma ar ddigwyddiad a hefyd traddodiad yn hanes yr Iddewon. Hanes sydd yn arwyddocaol o chlysur, rydym yn cofio y heddiw yma, y hyn yma a fori a dros y penwythnos oedfawn y Pasg. A mae'n gysylltiad rhwng traddodiad yma a'n Pasg ni. Yr achlysur wrth gwrs yn y Saesneg yw y Passover. Yn y Gymraeg, gelwir yr achlysur y Pasg. Felly, yr un term yn y Gymraeg am y Passover a Easter, pan mae'n gweud yn Saesneg, sef y Pasg. Pasg Iddewig a Pasg Cristnogol, gwelwn ni fan hyn. A felly mae hynny hyd yn oed wrth ei hunan yn awgrymu bod yna gysylltiad i gael rhwng yr hanes yn yr Hen Testament yma a y Pasg yn y Testament Newydd. Ac wrth gwrs mae yna gysylltiad. Mae yna gysylltiad mawr rhwng y Hen Testament a Testament Newydd beth bynnag. Ond cysylltiad diddorol ac arbennig a phwysig rhwng y darn yma o hanes Israel a marwolaeth Iesu Grist ar y groes. Felly, cefndir y Pasg Iddewig. Beth yw y Pasg Iddewig yma? Wel, gwelwn holl hanes fan hyn, plant Israel yn yr Aifft, yn dianc trwy'r anialwch i wlad yr Iddewyd. Ond roedd rhaid dianc o Pharo, a hefyd o afael yr Aifft cyn hynny. Ac felly, mae'n siŵr ydych chi'n gyfarwydd yr hanes, trwy sawl pla, 10 pla i gyd, a trwy ewas Moses a ymdrechion Moses, mae'r arglwydd yn delio â Pharo ac yn rhyddhau y bobl ac yn ei arwen mewn i'r diffeithwch a wedyn i wlad yr Iddewyd. Ond welwn ni hanes mae gyda Pharo. Pharo, wrth gwrs, ddim yn fodlon i adael y bobl i fynd, yn gwrthod rhyddhau y bobl, ac wedyn, oherwydd y dioddef o'r sawl pla, mae'n cytuno. Ond wedyn mae'n newid ei meddwl eto ac yn caledu ei galon ac yn gwrthod. Mae'n siŵr chi'n gyfarwydd â hanes. Nôl ymlaen mae Pharo yn cytuno i adael nhw fynd a wedyn newid ei feddwl. Ac yn y diwedd wrth gwrs ei safle olaf oedd caledwch ei galon a gwrthod i'w gadael i fynd. Ond yn y diwedd, mae y degfed pla mor drwm ar yr Aifft a Pharo, mae'n rhoi cyfle i Israel i ddianc ac i adael. Ond nid cyn y Pasg a lladd oen y Pasg. Roedd rhaid i hynny ddigwydd yn gyntaf. Ac wrth gwrs, mae yna gysylltiad agos rhwng y ddegfed pla a oen y Pasg. Beth felly oedd y ddegfed pla yma oedd mor drwm ar Aifft, a beth yn union oedd pwrpas oen y Pasg? Wel, welwn yn y hanes, mae'r arglwydd yn rhoi gwybodaeth i'r bobl, fydd yna ddinistrydd, destroyer. Mae'r rhai'r adnodau yn rhoi ar argraff taw arglwydd ei hunan, sydd yn ymweld ar tai. Ond mae yna adnod hefyd sydd yn sôn am y dinistrydd, a falle rhyw angel arbennig yn gwneud gwaith arbennig oedd hwn. A mae dinistrydd yn ymweld ar tai ac yn myned i mewn i'r tai ac yn lladd y cyntaf anedig. Cyntaf anedig, dim gwahaniaeth os taw tŷ y brenin, Pharo, neu tŷ cyffredin, neu hyd yn oed lle mae'r anifeiliaid yn byw. Oedd y cyntaf anedig o ddyn i'r bwystifilod yn gyd yn cael ei lladd. A dyma oedd y gwybodaeth fydd y dinistrydd yn dod ac yn lladd y cyntaf anedig o'r bwysfilod a hefyd
o bob teulu, bob tŷ. Ar y wahân y un peth, y fydde gwaed oen y Pasg ar y drws, neu yn arbennig ar capan y drws ar y ddau yslys bost. Capan y drws yw y lintel, a'r ddau yslys bost yw ddwy ochr y drws, wrth gwrs. A felly, roedd rhaid i'r Iddewon cymeryd oen difeus a difrycheilid, oen perffaith arbennig, nid unrhyw oen, ond oen perffaith heb nam, ac ei ladd mewn modd arbennig, a casglu y gwaed, ac hefyd ei baratoi mewn modd arbennig cyn bwyta oen y Pasg. Ac yn bwysig iawn oedd y cyfarwyddyd i osod y gwaed mewn cawg, mewn rhyw fath o fôl. A wedyn cymryd disw o isop a trochi yr isop yn y cawg. A wedyn defnyddio y disw o isop gyda'r gwaed a taro y gwaed ar y drws neu ar capan y drws ar y ddau yslys bost. Mae'n pictiwr trawiadol yn diwe. Y gwaed yma ar capan y drws ar y ddau yslys bost. Y gwaed ar y drysau yma i gyd. A felly, roedd yna waed, jyst i chi gael y pictiwr, roedd yna waed ar bob ochr y drws, y ddau yslys bost, a roedd gwaed uwchben y drws, so ar yr ochrau ac uwchben roedd yna waed, gwaed oen y Pasg. Beth oedd pwrpas hyn? Wel, dyma oedd yr addewid, dyma oedd y gwybodaeth i'r arglwydd roi i'w bobl. Pwy bynnag bydd gyda'r gwaed a'r capan y drws a ddau yslys bost, bydd yn osgoi y dinistrydd. A bydd y dinistrydd yn mynd heibio, neu mynd drosodd, ni'n cael y syniad yn y Saesneg, Passover. Bydd y dinistrydd yn mynd drosodd neu mynd heibio y tŷ lle roedd y gwaed. Lle roedd dim gwaed, fydd yr dinistrydd yn mynd i mewn i'r tŷ ac yn lladd y cyntaf anedig. Ond gyda'r gwaed, roedd y dinistrydd yn mynd heibio y tŷ. Wel, beth yw hyn te? Beth mae hyn yn arwyddo? Wel, wrth gwrs mae hwn yn llawn pwysigrwydd a arwyddocad. Nid rhywbeth diystur o hyn. Nid rhywbeth just roedd yr arglwydd wedi penderfynu just yn rhyw penderfyniad fel la. Ond penderfyniad arbennig gyda pwrpas a ystyr oedd hyn. A cyfan yn pwyntio at farwolaeth Iesu Grist ac amser y Pasg. Dyna oedd y cysylltiad. Ac yn fynegiant hefyd y bod rhaid cael aberth i cael ffafr Duw a cymorth Duw. Mae hwn yn dangos fod rhaid cael aberth neu iawn, atonement, bod rhaid cael iawn neu aberth mwyn i cael ffafr Duw. Mae'r gwaed yn lun trawiadol a phwysig. A Iesu Grist yn arbennig iawn yw y gwaed yma, yw oen y Pasg yma. Fel wedodd Ioan y Bedyddiwr, mewn ffordd pwysig iawn rhwng yr Hen Testament a'r Testament Newydd, allwch chi weid, wele oen Duw. Mae'n siŵr oedd Ioan y Bedyddwyr yn meddwl am oen y Pasg a hefyd am yr wyn trwy'r Hen Testament hefyd. Ond arbennig am oen y Pasg. Oedd oen y Pasg yn hanol hanes Israel, llawn ystyr a pictiwr o'r Efengyl. Mae'r holl beth yn pictiwr o'r Efengyl. Nid jyst oen y Pasg, ond hefyd y holl amgylchedd, y holl digwyddiadau o amgylch oen y Pasg yn pictiwr o'r Efengyl. Wele oen Duw, medd Ioan y Bedyddwyr. Wel, wrth gwrs, dyn ni'n gwybod y hanes. Mae Iesu Grist yn oen Duw, yn oen Pasg, oherwydd iddo farw ar y groes a marw dros bechaduriaid. A wrth gwrs, hwn yw holl cefndir yr aberthau mewn y Hen Testament yw bod marwolaeth yn cymryd lle yn lle ein marwolaeth ni. Dyna holl syniad ynddo. A mae hwn hefyd yn hanes oen y Pasg, ond falle bach o wahanol gyda oen y Pasg. Ond hwn oedd y cefndir i gyd.
aberth yn ein lle. A mae Iesu Grist yn marw dros bechaduriaid mwyn i bechaduriaid cael byw. A wrth gwrs, mae llawer o marwolaeth y byw yn y hanes yma yn Israel hefyd. A dyma'r hanes. Mae barn Duw, felly, yn mynd heibio a rhai o gyda'r gwaed, ac mae hwn yn gallu cael ei gymhwyso i ni, mae barn Duw yn mynd heibio calonau ni, os ydyn ni'n credu yn Iesu Grist, os oes gwaed ar ein calonau allwch chi wed, neu os oes gwaed ar yslusbos, dau yslusbos, a capan y drws yn heneidiau ni. Allwch chi meddwl o'n heneidiau ni, fel y drws yma, os oes gwaed ar capan y drws yn heneidiau ni, mae barn Duw yn mynd heibio y drws, yn heibio ein calonau ni. Nawr, gadewch ni gymhwyso a styried hyn i gyd. A fi moyn i chi'n feddwl hyn yma o doi beth syml iawn. I feddwl am y tai a meddwl am y drws. Jyst y ddoi beth yna. Ac ni weld yr efengel yn y ddoi beth yma. Y tai yma yn hanes oen y Pasg, a hefyd y gwaed ar y drws, sef capan y drws ar ddau yslys bost. Gydewch chi ddechrau gyda tai. A fan hyn, wisio chi ddychmygu edrych dros y raifft a tai y raifft. A fan hyn, dyn ni'n gweld tai plant Duw a tai reithwyr, falle'n gymysg ychydig bach. A meddylwch am y tai yma yr olygfa, a meddylwch falle edrych lawr ar y peth. Falle, os fyddwch chi ar ryw fryn fach yn edrych lawr ar y tai ac yn gweld y tai yma i gyd, a gweld dim jyst un y ddoi di, ond y cyfan i gyd, tre neu ryw ardal gyda llawer o dai. A meddylwch o'r llun hynny, a cymhwyswch hynny i'r gynulleidfa yma y heno yma. Wrth i fi edrych lawr o'r pulpit, dwi'n gweld chi o uchder, a mewn ffordd, ydych chi yn lun i fi o'r tai yma yn yr aifft a tai plant Duw a tai yr eifftywyr hefyd. Mae bob tŷ fan hyn yn ein picsiwr ni, yn cynrychioli enaid. Ond mae yna wahaniaeth yn does. Mae yna wahaniaeth rhwng un tŷ a'r llall. Yn hau yr eifftywyr, mae tai yr eifftywyr yn cynrychioli yn y llun yma y rhai sydd ddim yn y bywyd. Mae tai plant Duw yn cynrychioli y rhai sydd yn y bywyd. Ac meddylwch nawr, dyn ni ddim yn gwybod gyda sicrwydd nag i, pwy sy'n pwy fan hyn yma, pwy sy'n cael ei cynrychioli gan yr eifftywyr, a pwy sy'n cael ei cynrychioli gan plant Duw, tai plant Duw. Ond meddylwch am y noson hynny, mae dinistrwydd yn ymweld ar ardal, a felly fydd hi hefyd yn ni ddyfarn. Bydd yna ymweld ar y gynulleidfa yma. Bydd yna ymweld â phob tŷ sydd yma y heno yma, allwch chi ddweud. A bydd y dinistrwydd yn dod. A bydd yn dod yn ddisymwth. Falle mewn ffordd tebyg i'r hanes yma yn llyfr Exodus. Mae'r dinistrwydd yma yn dod yn nghanol y nos yn dywe. Dynyddio iaith y Testament Newydd fel lleidr yn y nos. Da ni'n gwybod os yw'r dydd y farn a ail ddyfodiad Iesu Grist yn dod yn nos neu bore mewn gwirionedd nag un, achos mae byd yn nos a dydd, ond mae'r ysgrythiwr yn sôn am lleidr yn y nos, fel fydd yn dod, a fan hyn mae rhyw lun fel gyda ni fan hyn yn hanes llyfr Exodus. Mae'r dinistrwydd yn dod yn y nos, yn ddisymwth, a bod neb yn dysgwyl ei ddod ar y wahân i'r rhai oedd wedi paratoi wrth gwrs. Fe gwelwn ni y dinistrwydd yn dod i ryw dŷ arbennig, a falle tŷ yr eifftywyr, a fyna does dim gwaed, yn cynrychioli tŷ yr angredadyn, a mae dinistrwydd yn dod i mewn i'r tŷ. Marwolaeth yn mynd mewn i'r tŷ, mae tŷ yn profi marwolaeth. Ond gyda tŷ arall, tŷ y credadyn, y tŷ plant yr arglwydd, yn ni'n gweld plant Duw fan hyn, plant Israel, sy'n cynrychioli pobl yn y bywyd. Mae dinistrwydd yn dod ac yn gweld y gwaed. A felly does dim marwolaeth. A pawb yn ddedwydd ac yn ddiogel yn y tŷ. Ac
Ac wrth gwrs y gwahaniaeth yw y gwaed. Y gwaed yw y gwahaniaeth. Does dim gwaed ar yr angredadyn. Does dim gwaed ar di yr eifftywyr. Mae yna waed ar di y credadyn. A mae yna waed ar tai plant Israel hefyd. A hwnna yw y llun syml iawn eisiau chi ystyried. A mor ddifrifol yw yr holl bell. Dyn ni'n meddwl falle bod y peth ddim yn real, ond gwaith y diafol yw hynny. I wneud ni feddwl, does dim ots, does dim byd yn cyfri. Just bywyd yw bywyd, a ni'n mynd beth yw'r os, beth bynnag. A dyn ni'n amwys iawn am pethau pwysig yma. Dyn ni'n gwybod fel i bod yn fanwl am pethau dyn ni yn diddori hynny. Pan mae'n dod i bethau rennau, dyn ni'n amwys iawn ac yn esgelus o nadw. Ond mae'r gair, a gair Dewi hwn, cofiwch. Cymerwch nod nawr o air Dew. Nid llyfrau dynion, ond gair Dewi hwn. Mae gair Dew yn gweud yn glir. Mae yna lun fan hyn o beth bydd yn digwydd yn nidda farn. A daeth y dinistrydd. A fe gymerwyd y cyntaf fynedig o bob tŷ le nad oedd gwaed. Ond le oedd y gwaed, mae'r dinistrydd yn mynd heibio, Passover, ni'n mynd drosodd. A hwnna yw'r pwysigrwydd i ni, dych chi fel tŷ. A'r cwestiwn yw hyn, oes na waed ar y tŷ? Oes na waed ar y tŷ? Oes na waed ar eich calon chi? Gwaed Iesu Grist? Neu nag oes e? Ydych chi fel yr eifftywyr? Os felly, mae'r dinistrydd yn dod a'n gweld bechadur. Heb y gwaed, heb y groes. Ac i mewn â fe. Oherwydd mae rhaid cael cyfiawnder. Mae rhaid cosbi pechod. Wel, gadewch ni edrych y hyn yn fwy fanwl. Wrth ni feddwl am y drws ac symud nawr o'r tai i feddwl am y drws. A mae drws hefyd yn lun o'r efengil. Capan y drws ar ddau yslys bost. A fe welwn ni ddechrau. Wrth ni ystyried y gwaed ar y drws, neu gwaed ar capan y drws ar ddau yslys bost, fe welwn ni ddechrau, mae yna baratoi. A mae'r plant Israel fan hyn yn paratoi. Ac maen nhw'n paratoi cyn gosod y gwaed. Cyn gosod y gwaed ar y drws. Ac maen nhw'n dilyn rhyw drefn arbennig, yndyn nhw. Maen nhw'n ofalus iawn. Mae'r arglwydd wedi rhoi manylion arbennig iawn. A gymryd y fanylion, a neges yw yn glir, pidwch â chwarae ar drefn. Mae yna drefn arbennig. A felly o'r rhaid i blant Israel i baratoi, neu popeth yn gywir, cyn rhoi y gwaed ar y drws. A mae yna baratoi ni hefyd. Mae yna drefn arbennig yn yr ysglythyr. Eto dwi'n pwyso arnoch chi, dyma gair Duw. Pidwch â chwarae a gair Duw. Pidwch â dod â syniadau eich hunain. Mae hwn yn well, dwi'n hoffi hwnna. Dyma air Duw. Mae gair Duw yn glir iawn. Mae yna baratoi i ni mwyn nabod Duw. Mwyn osgoi dydd y farn a barn Duw ar bechod. Mae'r gair yn dweud y drefn i ni. Mae rhaid i chi cael gafel o Iesu Grist, cael gafel o oen y Pasg. Yn yr un ffordd i'r Israelied, i nhw cael gafel o wyn, cael gafel o un o'r oen, ac oen arbennig iawn, sydd wrth gwrs yn cynrychioli Iesu Grist, cael gafel o'r oen, ac yn ei gymryd. A mae'n chi cymryd yr oen difeus, yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n chi gredu yn yr Iesu, cael gafel o fe. Mewn gwirionedd, Duw sy'n cael gafel o chi, ond mae hwn yn wir hefyd. Mae'n chi afel o Iesu Grist trwy ffydd a credu yn eich calon. Bydd ddim gobeith i blant Israel os fydden nhw'n penderfynu neu pethau wahanol. A ddim gobeith i chi os ych chi'n chwarae gyda'r drefn. Os ych chi'n meddwl, wel fi'n credu mae'n iawn, ond mae hwn yn iawn hefyd. Chi'n llawn barn eich hunan. Beth ych chi'n credu bydd Duw yn meddwl o hynny? Bydd chi wedi dod â rhyw syniad arbennig i ychwanegu'r efengil neu tynnu'r ffwrdd i'r efengil. Chi'n credu bydd Duw yn diolch i chi? A chi'n gweud, wel, ie, wir, mae hwnna'n syniad. Mae Duw yn holl wybodus. Chi'n gwybod yn union beth sydd angen yn ni. Mae'n siarad yn ofalus. Does am amheuaeth yn y gair nagos. Mae'n siarad yn ofalus. Hwn yw y gwir.
hwn yw y ffordd, gwrandwch ar y gair. A felly mae rhaid chi ddod yn edifeiriol. Mae rhaid chi gredu yn yr Iesu, repentance and faith, edifeirwch a ffydd. Hwn yw'r paratoi, hwn yw'r drefn, i chi dimlo'ch pechod ac i edifarhau. Mae hwnna'n bwysig, wrth chi ddod i feddwl am pwysigrwydd y arwyddocad, y gwaed yma. Oherwydd chi'n gweld mae'r gwaed yma gyda ystyr arbennig, a mae rhaid chi gredu yn oen y Pasg. Mae rhaid chi gredu yn Iesu Grist wedi ei groes holio, yn ei waith, yn ei farwolaeth, yn ei ddioddef. Mae'r holl luniau y Hen Testament yn arwen i feddwl am Iesu Grist fel aberth. Ydych chi byth wedi meddwl pam mae hynny? Mae'n bwysig yn dywe. Mae'n bwysigrwydd i'r aberth yma ac i'r llun yma o oen y Pasg. A felly gadewch chi nodi yn arbennig, beth yw ystyr oen y Pasg yma? Beth yw y gwaed yma sydd yn cadw dyn? Wel, beth yw pwysigrwydd gwaed? Pam y gwaed ar y drws, capan ar drws a ddau yslusbos? Pam y gwaed? Y gwaed, wrth gwrs, yw colli bywyd. Marwolaeth, mae gwaed yn cynrychioli. Cos pechod yw marwolaeth. Oherwydd ni'n pechu, mae rhaid ni farw. Felly mae cos pechod yn translatio mewn i'r gwaed, yn cyfeithio mewn i'r gwaed. Mae gwaed yn ystyr, yn meddwl cos pechod. Mae ei gyd yn wneud â pechod. Achos doedd ddim marw cyn i bechod, a mae marwolaeth wedi dod mewn i'r byd oherwydd pechod. A cos pechod yw marwolaeth, a gwaed felly. Felly mae'r gwaed yn bwysig o safbwynt cos pechod a colli bywyd. A dyna beth sy'n digwydd i ni. Fyddwn ni yn marw oherwydd pechod, ond dyma ystyr gwaed yr Iesu Grist. Mae gwaed y Iesu Grist yn dod yn ein lle yn gwaed ni. Mae yn marw yn ein lle ni. Mae dioddef Iesu Grist yn marw Iesu Grist am bechodau dynion. A felly mae'r gwaed yn siarad am ddioddef Iesu Grist. Am marwolaeth Iesu Grist. Am bechodau. Yn ein lle ni. A dewis yw, ni neu Crist. Dwi'n marw neu bod Crist yn marw. Hwna'r unig ddewis i gyda ni. Does dim dewis arall. A felly, mae'r gair yn pwysleisio pwysigrwydd Iesu Grist i ni. Mae yna ddewis. Mae yna ddewis. A Iesu Grist yw y dewis. Hefyd mae'r gwaed yn sôn am fodlonrwydd Duw, bod pechod wedi ei gosbi. Nid jyst bod Iesu Grist wedi marw dros bechod, ond bod Duw a Tad yn fodlon, gyda'r aberth, yn derbyn yr aberth. Aberth arbennig oedd aberth Iesu Grist. Mae Duw a Tad yn fodlon, a mae'r gwaed yma yn cynrychioli bodlonrwydd Duw. A ni'n gweld hyn yn ni yn y llun yma, sydd gyda ni gyda oen y Pasg. Fel mae'r dinistrydd yn mynd heibio y gwaed. Mae'n dod i ti fel betai yn gweud, mae'r marwolaeth wedi cymryd lle fan hyn yn barod. Dim angen i fi felly fynd mewn. Wrth gwrs, gwaed oen y Pasg oedd hynny. Beth yw oen felly? Pam oedd y dinistrydd yn mynd heibio? Oherwydd bod ni'n cynrychioli peth mawr yn golwg Duw, sef oen, sef gwaed Iesu Grist. Gwaed Iesu Grist. A felly mae'r llun yma o dinistrydd yn mynd heibio'r gwaed yn lun o Duw yn mynd heibio yn ei farn, mynd heibio y credadyn sydd wedi credu'n Iesu Grist. A mae'r arglwydd yn dod yn iddo farn, yn dod i di fe betai, enaid y credadyn, ac yn gweld y gwaed, ac yn penderfynu. Does dim pwrpas felly i gosbi hwn, mae hwn wedi gosbi yn barod. Sut mae'n ei gosbi yn barod? Oherwydd bod wedi credu'n Iesu Grist, sydd wedi ei gosbi eisoes. A dwi'n fodlon â hynny. Mae Duw a Tad yn fodlon a cosbedigaeth Iesu Grist. Mae pob un sydd yn credu yn marwolaeth arbennig Iesu Grist yn osgoi y farn. O, dyma efengil Duw yn dweud,
dyma efengyl Duw. Dyma ffordd Duw i ni osgoi y farn. Cymerwch sylw o'r peth yma. Mor bwysig ydyn nhw. A nodwch hefyd, mae gwaed a'r gapan y drws a ddau yslys bos yn bicsiwr treiddgar iawn o'r waed arno ni fy bytai. Trwy ni gredu, trwy ediferwch a ffydd, mae hwn yn bicsiwr bod y gwaed ar ein personau ni. Dyw e ddim yn bicsiwr falle cyffyrddus, dyn ni'n hoffi'r syniad o waed, ond dyw pechodau ni ddim yn hyfryd iawn chwaith. A dyma oedd cosb ein pechod, marwolaeth. Ond mae'r gwaed yma arno ni yn sôn bod rhywun wedi marw yn ein lle ni. Mae Duw y Tad yn bodloni a hynny. Mae'n lun hefyd o, wrth chi feddwl am y drws a'r gwaed uwch ben, a'r gwaed ar yr ochrau, mae'n lun hefyd o'r gwaed yn amgylchynu ni. Sa'n ni eisiau just twtch bach o'r gwaed. Dyn ni eisiau cael ein golchi'n llwyr yn y gwaed. Dwi'n bosib cael twtch bach o'r gwaed wrth gwrs, ond mae'n lun tralwyr iawn. Bod y gwaed yn golchi ni'n llwyr yn y holl pechodau ni. Mor nerthol yw y gwaed yma. Mor llwyddiannus yw dioddef Iesu Grist dros bechaduriaid. A mae'r gwaed o'n hamgylch ni a diolch beth am hynny. Diolch i Dduw am hynny. Bod y gwaed droson ni gyd. I'ch ben ni ar ein hochrau ni. Dyn ni'n ddiogel dan y gwaed. O, fel ma'n emynau ni yn llawn iaith yr iawn a'r gwaed. Darllenwch yr emynau yma. Fe welwch chi yr un efengyl. Yn tadau ni yn credu ynddo. Mae llawer y sôn yn ein emynau ni am diogelwch dan y groes a diogelwch yn ei glwyfau. Dyna chi lun. Yn ei glwyfau. Dyna chi lun treiddgar iawn. Dwi'n lun cyffyrddus, ond mae'n lun achubol a phwysig. Dyn ni'n cuddio yn ei glwyfau. Dyn ni yn ei glwyfau. Dyn ni dan y groes, dan y gwaed. O, dwi eisiau fod wrth y Iesu ar ochr Llyn Galili neu rhywbeth fel yna. Nac e. Yn y lle cyntaf, mae'n chi gwrdd fe yn y groes, dan y groes, yn ei glwyfau. O, hefyd mae pechodau gyda chi. Dych chi'n bechadur. A mae angen golchi'ch pechod chi. Mae'ch pechod chi yn rhywbeth difrifol iawn, yn ddigon difrifol i'r dinistrwydd i ddod a marwolaeth i'ch tu chi, eich barnu chi, ac yn barnu chi yn drwyadl, ac am beth hefyd. Dyna beth yw difrifolwch pechod. Dyna pam mae mor bwysig bod chi'n deall a bod chi'n bechadur. A bod Duw methu edrych arnoch chi. Mae rhaid eich barnu chi. A mae'r holl iaith fan hyn am y dinistrwydd yn y goffa ni. Bod Duw ddim yn derbyn pechod. Ond mae wedi darparu ffordd i adnabod chi. A ydych chi'n caru Iesu Grist. A ydych chi yn ymfalchio yn y gwaed. Ydy'r gwaed arnoch chi? Ydych chi yn ei glwyfau? Ydych chi dan y groes? Oherwydd yn y pen draw, dyna yw y Cristion. Y lle cyntaf a lle olaf. Y tŷ gyda'r gwaed. O, falle fyddai'n mynychu capel trwy ei fywyd. Ond be hwnna ddim yn achub, beth dda i fynychu capel. Falle effe dros môr, i genhadu yr efengyl. Ond bydd y teithio mawr ddim yn ei achub. Efallai byddai llawn grysysau hyfryd, yn Gristion arbennig. Mae hwnna beth da, ond bydd hwnna ddim yn ei achub. Y gwahaniaeth yn y tai yma, yn ei llun ni, heno yma, yw y gwaed. A hwnna yw man y Cristion, dyna safle y Cristion, yn y lle cynta a lle olaf. Y gwaed sydd yn penderfynu. O, pidwch yn neud ar efengyl mor gymleth, bod chi'n anghofio hynny. Y gwaed sydd yn penderfynu. A ydy'r gwaed arnoch chi. Wrth ni feddwl nawr am lun o dau areifftiaid a tai plant Israel. Wrth ni'n feddwl am hyn ac edrych lawr am y gynulleidfa fan hyn. Faint o tai yma sydd yma heno yma sydd gyda'r gwaed. Oes gwaed ar eich tu chi.
Gadewch chi mynd nôl nawr i'r hen efengil. Dim yr efengil cyffyrddus modern. Dim mae'r gwaed yn cael ei golli ychydig bach. Ond yr hen efengil, oedd y pergethu'r gwaed yn glir iawn. Gan dangos Crist wedi groesholio'r bobl ac yn siarad am yr arglwydd, yn siarad am clwyfau Crist. A hwn sydd yn mynd i achub chi. Nid yr efengil modern, ond yr hen efengil, yr efengil ysgrythurol. A hoffwn ni'n wir, bydd yr efengil ysgrythurol yma yn efengil modern hefyd. Efengil yn dydd ni, yn fwy. Ydy'r gwaed arnoch chi. Hynny fydd y gwahaniaeth. Ydych chi dan y groes? Ydych chi yn ei glwyfau? Hwna yw y gwahaniaeth. A hwna fydd yn penderfynu. Ac wrth i chi fynd yn agos at yr arglwydd, yn nydd y farn, hwn fydd yn penderfynu y gwaed. Mae'n syml iawn yn dywe, a mae'n helpu ni ffocysu yn dywe ar beth sydd yn bwysig. Odw i gyda'r gwaed? Odw i wedi'n olchi yn y gwaed? Hwna beth mae Dyw yn chwilio amdano. Dim yn chwilio am bethau eraill. Allai chi dweud, mae'n bwysig mod i'n Gristion da ac yn profi mod i wedi cael ein wir achub. Odi wir. Ond yn y pen draw, beth sydd tu ôl hwnna, beth mae'r arglwydd yn chwilio amdano, a mae'n gallu gweld hyn gyda'r llygad perffaith, yw y gwaed. Mae rhaid cael y gwaed, neu bydd barn yn gorfod dod. A dim ond y gwaed sydd yn tynnu y ffordd, sydd yn bodloni digofaint Dyw. Dim ond y gwaed. Wrth i'r arglwydd weld y gwaed, mae'n bodloni. Mae hwn wedi cael ei gosbi yn barod. Mae pechodau hwn wedi cael ei gosbi yn barod. Fe ai heibio. Falle bod chi dal yn gymysglyd, yn meddwl, wel, mae gen i llawer o bethau da, a dwi'n deall y gwaed. Os ydych chi'n siarad fel yna, ydych chi ddim yn deall y gwaed. Ydych chi ddim yn deall y gwaed. Pan bod chi'n dod i'r man, bod chi'n deall ac, dim jyst deall, ond wedi credu yn yr arglwydd. Ac yn deall taw y gwaed yn unig yw y diogelwch, fyddwch chi yn y bywyd. Ond os ydych chi'n teimlo bod, wy'n deall y gwaed, ydych chi rwy'n ofni heb eich golchi yn y gwaed. Chi'n gweud y rhy ysgam, ond mae'n bopeth. Gallwch chi ddim gweud hwn yn ysgam. Gallwch chi ddim ychwanegu. Os chi'n ychwanegu, ydych chi'n golledig. Ydych chi heb y gwaed. Dyna beth sydd yn mor ofnadwy, bod chi heb y gwaed. Ydych chi wedi cymysgu'r peth. A mae rhaid dod i'r man, bod chi'n deall dim ond y gwaed, ac mynd i'r arglwydd am eich golchi yn y gwaed. Dim ond hynny sydd yn gorfodi dyn i ddod i'r groes. Bod chi'n deall, nawr nid fi, ond yr Iesu. Gwaed yr Iesu. Mae rhaid fi al gwaed yr Iesu i ngolchi fy meiau i ffwrdd. Dychmygwch bod rhai o'r tai yma, rhai o dau yr Iddewon, heb y gwaed. Allan nhw beth, ond dyn ni'n Iddewon. Dyn ni ddim fel yr eilltwyr. Dyn ni'n Iddewon. O'n i'n brysur iawn. O'n i falle ddim yn cymryd y peth o ddifri. Mae'r Moses yma'n gweud llawer o bethau. A mae rhai eraill yn gweud bethau gwahanol. Ond chi'n resymu, dyn ni'n Iddewon. Sym os chi'n grefyddol neu yn y byd yn llwyr, os chi heb y gwaed sydd yn cyfri ac yn achub, y gwaed yw y gwahaniaeth. Felly mae'n amser hyn yma i baratoi. Mae'n eich i baratoi. Mae'n amser i baratoi. Mae'r amser ar frys. Mae'r holl bictiwr o oen y Pasg yn un o frys. O lladd yr oen, o fwyta ar frys a dianc ar frys. A mae'n lun o iachydwriaeth. Mae'n amser hyn yma i baratoi. I cymryd afel o Iesu Grist. Ac os newch chi hynny, bydd gwaed ar gapan eich drws. Bydd gwaed ar y ddau yslis bost. Bydd gwaed o'ch hamgylch chi. A dim ond hynny sydd yn gwneud chi'n ddiogel. A bydd y gwaed yn eich cadw chi. A does dim rhaid ofni felly. Os yw'r gwaed gyda chi,
Allwch chi gysgu yn y nos. Sy'n mynd chi ofni y dinistrwydd. Ewch i'r gwely a cysgu gyda tangnefedd Duw. Oherwydd chi'n gwybod bod chi yn y gwaed a bod chi wedi credu y mab Duw yn oen Duw yn yr arglwydd Iesu. Wel, dwi'n gobeithio'n wir bod chi fel y tai yma gyda'r gwaed, bod y gwaed ar gapon drws eich enaid, bod y gwaed ar y ddau yslys bost, mor ofnadw i'w meddwl amdano chi fel tŷ heb waed. Heb waed. Cofiwch hyn, fy nghyfaill. Cofiwch hyn. Y gwaed yw y gwahaniaeth. A mae'r gwaed yn rhedeg trwy'r Beibl, trwy'r Hen Testament, i mewn i'r Testament Newydd. Pwysigrwydd y gwaed. Mae'n sôn am mor ddifrifol i'w pechod, ond mae'n sôn hefyd bod iachadwriaeth yn dioddef am arwolaeth Iesu Grist. Credwch yno fe. Dilynwch e gyda'ch holl calon, a fydd Iesu Grist yn trochi chi yn y gwaed, a fydd e'n rhoi y gwaed arnoch chi, a fyddwch chi'n ddiogel. Mae gadewch i ni weddio. O arwydd ein Duw, dyn ni'n diolch i ti, fod na darpariaeth i bechaduriaeth, a bod e ddim yn hanes yn unig o dim ond y dinistrwydd yn dod, ond fod na oen Pasg, a fod na waed i roi ar gapan y drws a'r ddau yslys bost, a bod felly Duw yn fodlon, a bod barn Duw yn dawel, a bod tangnefydd a heddwch i bob credadyn sydd wedi credu yn Iesu Grist. Felly o arglwydd ni'n gweddio am bob un sydd yma, o Dduw, tyrd nid fel y dinistrwydd, ond tyrd fel yr ychybwr, ac ymweld o arglwydd a pob enaid. Dyn ni'n gweddio bydd yr yneidiau sydd yma yn ymweld â thi, a fydde ti yn fodlon felly i rhoi y gwaed arnyn nhw. A fydd hyn yn cymryd lle hyd yn oed y noson yma. Mae'r cyfan ar frys, a felly o Dduw, dyn ni'n gofyn i ti i ddangos trigaredd eto, fel y ddangosid trigaredd i blant Israel yn y dydd hwnnw. O Dduw, dangos trigaredd eto i y bobl sydd yma. Ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu. Amen. Wel, gadewch i ni orffen yn Gwasanaeth trwy ganu emyn 594. 594 dros bechadau'r bios farw. Gadewch i ni sefyll i ganu.
Eithir I hwn a ddichon eich cadw chi yn ddigwymp, a'ch gosod ger bron ei goniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd, i'r unig ddoeth ddiw ein iachawdwr ni, y byddog o goniant y mawredd, gallu ac awdurdod, yr awr hon ac yn dragowydd. Amen.